Drži ovaj safety car, bet. Nije ovo safety, no tako? Zapravo, ovaj bio brži prije. Ovo je za sliku, ovaj sam dobro. Pa gdje, druže? O, batice, jao. Ovo je dobro, bet. Ovo vidiš, samo... Ua. Onaj žuti grad, Sjaj. 30 sati. Bravo. Kratka je dosta. Stabilizaciju nekakvu.
prekida. Tamam tamam. Yeah.
mislio da si radar i onda... Zašto? Čaba čovječe. Ovaj auspuha moj Ford. Neka, nema veze. Ne čuje se. Baš brzo. Samo ali sto penzionerski. Sad je najljepše. Polako snimaj.
parkour. Previše skoro. Za održavanje. Kaj najljepše. Jeste. Ajde, prije je bilo jeftinije. A jes, prije U sam vrijeme dok su Punčer Srnić i ove ekipe. Jes. Sad Pravili su se. Svaka ruka. Ovako ga urediš, perfektno si dođeš i zaždiš ga. Evo ti ga Jakšić. Ove italijansko. Ostali su ostali. Tamo gdje se nije solidno. Ne, jedno kao.